Tengo estos retacitos de madera de las hojas. Me cuesta encontrarles un uso. En esta ocasión voy a hacer una especie de soporte para esmeriles. Esta es como la entrada. Esto se lo voy a cortar todo esto. Esto va a ser su base que se va a empotrar en la pared. Y le voy a poner unas maderitas entre ambas para generar un espacio para que pueda entrar la guarda del esmeril. Y vamos a ver qué tal se ve. Ese trazo lo hice con un 6 de costura para que no salga tan descuadrado. Puede usarse un compás, pero se cierra demasiado. Con este pues queda más espacio para la entrada. Bueno, ahorita se los muestro.